Майрӕмададжы цӕугӕдон чъизи кӕй кӕнынц, уый фӕдыл басгӕрст сарӕзта Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ. Уый тыххӕй сӕм фӕхабар кодтой бынӕттон цӕрджытӕ. Дӕллаг Фиагдон, Рассвет ӕмӕ Нарты хъӕуы цӕрджытӕ бахъаст кодтой, цӕугӕдон барӕй чъизи кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Прокуратурӕ ацы хъуыддаг раиртасыны тыххӕй бахатыд мидхъуыддӕгты стӕй ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрадтӕм. Специалисттӕ хъуамӕ иумӕ саразой сӕрмагонд иртӕстытӕ. Сӕ фӕлгӕты хъуамӕ хатдзӕгтӕ барадон хатдзӕгтӕ скӕной, цы уавӕр сӕвзӕрд, уымӕн. Ӕркӕсдзысты цӕстдарӕн ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органты куыстмӕ. Уагхӕлдтытӕ куы рабӕрӕг кӕной, уӕд фӕстиуджытӕ аиварс кӕнынӕн скӕндзысты ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ. Аххосджынты та закъоны бындурыл бафхӕрдзысты. Хъуыддаг сбӕлвырд кӕнынмӕ бӕрнон кусджытимӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Ацы змӕстдонӕй ӕнахуыр тӕф кӕй цӕуы, уый ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бафиппайдтой Нарты хъӕуы цӕрджытӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст уыдон нӕ, фӕлӕ ма Фыййаджы был ӕмӕ Рассветы бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Ӕрӕджы Ӕрыдоны районы прокуратурӕйы кусджытӕ Мӕргъиты Маркы разамындмӕ гӕсгӕ сарӕзтой цӕрджыты ӕмбырд. Уырдӕм адӕм ӕрбацыдысты сӕ фарстатимӕ. Сӕ иу уыд Майрӕмададжы донимӕ баст. В ходе проведения Ӕрыдоны районы прокуратурӕмӕ адӕм ӕрбацыдысты сӕ курдиатимӕ. Сӕ иу баст уыд мӕнӕ ацы донимӕ. Чъизи кӕй у, стӕй ӕвзӕр тӕф кӕй кӕны, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрад уый фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрадимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сбӕлвырд кӕной ацы дон тӕф цӕмӕн кӕны, стӕй чъизи цӕмӕн у, уый. Аххосджынтӕн дӕр тӕрхон уыдзӕн. Хъуыддаг сбӕлвырд кӕнынмӕ абалц кодтой Ӕрыдоны районы прокуратурӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады кусджытӕ. Фыццаг объект Нарты хъӕумӕ ввахс цы бынӕттӕ сты, уыдон. Мӕнӕ ацы ран у чъизи, уӕдӕ йӕм тӕфӕй дӕр бацӕуӕн нӕй. Запах будет какая-то идет. Уӕхӕдӕг дӕр ӕмбарут, ӕвзӕр тӕф кӕй кӕны ацы дон, уый. Фӕлӕ йӕ ныртӕккӕ нӕ бон нӕма у сбӕлвырд кӕнын. Ацы донӕн йӕ уавӕр. Хъуамӕ фенӕм, йӕ сӕйраг аххосаг цӕй мидӕг ис, уый. Дыккаг объект чысыл фалдӕр цы дон ис, уый. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам тӕф карздӕр у, стӕй дзы хауӕццӕгтӕ дӕр бирӕ фылдӕр ис. Фӕлӕ цавӕртӕ сты, стӕй кӕцӕй цӕуынц, уый бӕрӕг нӕу. В ходе совместного обследования территории Бӕлвырд зыны ацы доны хауӕццӕгтӕ кӕй ис, уый. Ӕвӕццӕгӕн, уый аххос у. Дон кӕцӕй цӕуы, уый нырма хъӕуы сбӕлвырд кӕнын, зӕгъы Хортиаты Таймураз. Фӕлӕ бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы донвӕд Фыййагдонӕй кӕй кӕлы. Дарддӕр та цӕуы Ӕрыдоны районы заводы арӕнты мидӕг. Уый фӕстӕ та хауы Майрӕмададжы хус донвӕдмӕ. Майрӕмададжы донвӕд хус у, ныртӕккӕ дзы ницы ис, фӕлӕ зӕгъӕн ис уый, ӕмӕ дон бӕлвырд кӕйдӕр арӕнтӕй кӕй цӕуы, уый. Цӕвиттон, ацы фарстамӕ нырма ӕркӕсын хъӕуы. Фыццаджыдӕр уал донӕй райсын хъӕуы сфӕлтӕрынмӕ, уый фӕстӕ та йын скӕнын хъӕуы анализ. Афтӕмӕй бӕрӕг уыдзӕн, доны цы хауӕццӕгтӕ ис, уыдон кӕцӕй сты, уый. Къутӕрты Айдӕ Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.